Bonswar zot tou e byenveni pour nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 7 Me. Annou toudswit vwar bann pwen prensipal ki pe domin aktyalite tanto. Bann gran tit sa bilten tanto. Lopital St Mary La Digue i ganny en nouvo sant dyaliz, sa pou fasilit bann pasyan ki pe fer tretman dyaliz lo sa zil menm. Reprezantan fakilte Liniversite Sesel kot Departman Ledikasyon, Langaz ek Medya i aprezan pli ofe avek bann lalwa spesifik ki lye avek laliberte lapres ek laliberte medya. Osi dan bilten tanto, Labank Santral Sesel i lans dezyenm progranm Zenn Anbasader Ledikasyon Finansyel. Senk group danser Seselwa in fer listwar dan konpetisyon ladans Maikawa Cup World Artistic Dance Federation ki'n fer Lasin resaman. An detay aprezan, bann pasyan La Digue ki fer dyaliz pou aprezan kapab ganny zot tretman lo sa zil menm, la ki lopital St Mary in ganny en nouvo sant dyaliz. Sete dan en seremoni kot lopital St Mary ki Prezidan Wavel Ramkalawan, akonpannyen par Minis Lasante Peggy Vidot, ti ofisyelman ouver laport sa sant dyaliz. Nou tou nou konnen ki nou lasante i nou responsabilite. Me parfwa, kot nou war nou, nou pa pe kapab kontinyen tenir li nou tousel. Nou bezwen lezot sipor pour donn nou. Avek dyaliz, lavi i en vre lalit toulezour. Sa ti en pti temwannyaz sorti kot Bernada Jean, en zabitan La Digue, ki pe swiv sa tretman dyaliz pour 3 mwan. Bernada i enn parmi senk pasyan ki pe fer dyaliz La Digue. Sa bann pasyan ti bezwen al Praslin de ou trwa fwa par semenn pour fer dyaliz. Me aprezan zot pou kapab swiv zot tretman lo La Digue, la ki zot in ganny en sant dyaliz ki sitiye dan lopital St Mary. Annan zis 3 mwan pase depi ler ki mon'n konmans fer dyaliz, kot nou ti war nou, nou ti bezwen pe travers lanmer menm, move tan, lapli, loraz pour nou al Praslin, e kot nou ti kit kot nou bomaten, nou ti bezwen retourn apremidi dan tar, konte en zour ti'n fini pour nou. E ozordi mon kapab dir ou, o fon mon leker, mon vreman, vreman kontan nou'n ganny sa dyaliz lo La Digue. I en rev ki nou pa ti pe mazinen pour nou gannyen, me nou'n gannyen, me nou kontan, kontan, kontan. Fransman, mon pou dir ou, nou kontan pour nou gannyen, akoz i vreman fasilit nou. Sete Prezidan Wavel Ramkalawan e Minis pour Lasante Peggy Vidot ki ti ganny loner pour koup riban pour ofisyelman ouver laport sa nouvo sant dyaliz. Isi La Digue, parey zot in dekri, sa eleman pour pran bato, vann nor, vann norwa, pour al Praslin, e mon'n osi konstate atraver mon konversasyon avek Minister Lasante ki bann difikilte parfwa. Mon konnen ki pour dir letan zot ariv lo lasose, zot ganny transporte e tou, me selman tou sa la i vin bann sitiasyon ki met presyon an plis. So, pour zot bann pasyan, mon anvi dir avek zot ki sa sant, byensir, pour zot, me non selman pour zot, me pour zot fanmir. Parski la, pandan sa 4 erdtan, ou konnen ki pour dir bezwen fer dyaliz dan en sitiasyon steril, parey nou dir, pa kapab zis rantre, sorti. Me selman konmsi ou konnen ki pour dir, be ziska mon pou fini la, zot ava annan zot byenneme la obor zot pour kapab akonpanny zot. Se AMSA Healthcare ki pe ofer sa servis avek lasistans de ners ki'n fer formasyon pour fer dyaliz. E toulede pe travay ansanm pour fer marse sa servis. Apard sant dyaliz, lopital St Mary pou osi ofer lezot servis ki pou benefisye bann Digwa. En lot servis ki byento nou pou kapab ouver, se servis oftalmolozi. Nou'n fini anvoy masin ki pe ganny enstale isi, e kekfwa dan 2 mwan, 3 mwan, nou ava annan en spesyalis ki ed nou, ki sorti Laswis, ki ava vini pour organiz sa bann masin, met li an mars e konmans sa servis. In deza train nou oftalmolog la, Dokter Mahe, e sa dokter i ava vini. So, i annan de servis ki nou pou kapab ofer, ki pasyan pa pou bezwen deplase pour al Mahé. Minis Vidot i osi azoute ki dan plan Minister Lasante pour ki bann pti loperasyon i osi ganny fer lo La Digue. Parey zot konnen, pour tou sa bann servis, nou bezwen dimoun kalifye, nou bezwen dimoun plis lanmen. E enn nou bann, si ou le, defi, se nou napa sa gran kantite dimoun ki train, ki nou kapab anvoy isi a plen tan, e travay osi napa pour plen tan, me selman nou pou fer servis sorti Mahé anmezir nou ale. Wi, nou annan plan pour nou servi lopital parey zot war pour its maximum, pour fer sir ki bezwen lasante dimoun isi La Digue i ganny donnen isi pour zot pa deplase. Sa sant dyaliz in fini vin an operasyonnel e sa de lezot servis pou ganny ofer dan bann mwan ki pe vini. Manm Fakilte Liniversite Sesel kot Departman Ledikasyon, Langaz ek Medya i aprezan pli ofe avek bann lalwa spesifik ki lye avek laliberte lapres ek laliberte medya. Sa i apre ki zot in asiste en kozri lo sa size, kozri par ansyen ziz Lakour Siprem Bernadin Renaud, ki'n pran son retret aprezan. Sa kozri i form parti aktivite ki Liniversite Sesel in organize pour komemor Lazournen Laliberte Lapres Mondyal. Ti dan prezans bann manm Fakilte Departman Ledikasyon, Langaz ek Medya kot Liniversite Sesel, bann zournalis ek responsab Komisyon Medya ki Ziz Bernadin Renaud ti koz lo plizyer lalwa ki annan pour fer avek medya ek laliberte lapres dan Sesel. Sa i en aktivite ki Liniversite Sesel in organize pour komemor Lazournen Enternasyonal Laliberte Lapres ki ti le 3 Me. Dan son prezantasyon, Msye Renaud ti fer referans lo trwa lartik dan Konstitisyon ki konsern laliberte lekspresyon, akse avek lenformasyon e osi lo SBC. I ti eksplike ki mannyer Lazournen Enternasyonal Laliberte Lapres ti arive atraver UNESCO ek Nasyon Ini. Msye Renaud pa ti propoz okenn enterpretasyon oubyen analiz lo sitiasyon lo laliberte lapres isi Sesel, me ti dir ki in kit sa pour bann profesyonnel pli ofe dan sa domenn lo posibilite fer plis analiz lo sa size. Fondamantalman, sa ki mon ti oule, se ki ekspoz bann provizyon ki annan dan lalwa ki'n swiv Konstitisyon an se ki konsern akse a lenformasyon, Komisyon Medya, bann newspaper oubyen gazet Sesel, e SBC li menm, ensidswit. Sa se bann lalwa ki egziste. E mwan ki mon ti anvi fer sorti, se ki partisipan, zournalis, petet, ek lezot dimoun an zeneral, pa pe met zot okouran byen pour dir Konstitisyon in fer bann bon provizyon Sesel, e bann lalwa in ganny etabli pour etabli laliberte lapres. The knowledge he has shared as a guest speaker will go a long way in planting a seed that can continue to sensitize the people about press freedom, about the role of the media, and also about the right of the people to know, to get to know information about what's going on around this country. Okour sa prezantasyon, lodyans ti osi kapab demann kestyon e donn serten leksplikasyon lo plizyer pwen, parey kot zournalis i sansir serten lenformasyon. Unfortunately, we do not censor ourselves, but we do not get the information that we need on time. And that's why sometimes the information that the public require, we do not have to give it to them because we ourselves, we don't get them from the organizations or from the government itself. We know this Information Act, but still, when we ask for information, critical information, and you know how the media needs to communicate things urgently to the population, and we do not receive them on time. And when we do report on what we have, then we get criticized. "Ah, why you didn't contact this person or that person?" We did contact this person and that person, but we did not receive anything. Alafen prezantasyon, responsab Departman Ledikasyon, Langaz ek Medya kot UNICE ti prezant Msye Renaud avek en pti tokenn lapresyasyon. Dan ka zarm ek prevansyon terorizm kont Mukesh Valabhji ek lezot, avoka prosekisyon ek ladefans pou fer zot soumisyon Vandredi, soumisyon lo sis sa let ki Msye Valabhji in prezante, ki swadizan ansyen Prezidan Albert René in sinyen pou donn li permisyon pou gard en armri kot son rezidans Mont Blanc, i devret ganny admet konman levidans oubyen non. Bomaten ankour, ladefans in prezant ankor trwa temwen pour idantifye sinyatir ansyen Prezidan Albert René ek ansyen Prezidan James Michel e pour konpare si zot in servi menm logo ofisyel ki lo sa let. Me la zot ti pe konpar en dokiman ofisyel avek logo an kouler lo la avek logo lo kopi sa let ki an nwar ek blan. Prezidan Wavel Ramkalawan in eksprim son sagrinasyon swivan lanmor ansyen Attorney Zeneral Francis Changsam. Dan son mesaz, Prezidan in dekrir Msye Changsam konman en Seselwa distenge ki'n fer bokou kontribisyon dan sistenm legal, politik e devlopman konstitisyonnel nou nasyon. E pour sa, in annan respe tou dimoun. Prezidan in fer remarke ki pandan son lavi, Francis Changsam in en legzanp pour son devouman dan servis piblik, in zwe en rol enportan pour drafte Konstitisyon Trwazyenm Repiblik. Mesaz Prezidan i kontinyen an dizan ki lentegrite Msye Changsam, osi byen ki son lentelizans e langazman, in fer ki in ganny respe son bann koleg e lapresyasyon nasyon an antye. Prezidan i fer rapel ki Francis Changsam ti ganny rekonnet pour son servis eksepsyonnel. Msye Changsam ti resevwar meday doner lannen pase e Prezidan i swete ki son memwar i kontinyen enspir zenerasyon konmela e zenerasyon alavenir. Nathalie Edmond i nouvo sekreter prensipal pour komers dan Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers, efektiv le 1er Me 2025. Biro Prezidan in anons lapwentman Madanm Edmond ozordi e avek plis ki 20 an leksperyans travay dan servis sekter piblik, kot Madanm Edmond in okip plizyer pos, enkli ekonomis kot Minister Finans, Komers ek Lenvestisman e plizyer pozisyon senior kot Fair Trading Commission. Avan son lapwentman konman sekreter prensipal, Madanm Edmond ti sef egzekitif STC, kot i ti ganny apwente an Avril 2023. Madanm Edmond i annan en degre dan lekonomi ek polisi sosyal Liniversite Manchester e en diplonm postgraduate dan lekonomi pour lalwa konpetisyon sorti King's College, Langleter. E Biro Prezidan in osi anons lapwentman Madanm Federica Poussou konman nouvo sef egzekitif Fair Trading Commission, efektiv le 1er Me osi, e Madanm Poussou ti zwenn FTC an 2016 konman en analis e in okip plizyer pos senior ziska ki ti ganny promote konman depite sef egzekitif sa komisyon an 2023. I annan en degre Masters dan ladministrasyon piblik sorti Liniversite Sesel e en degre Bachelors dan letid biznes dan zesyon lotel enternasyonal sorti kot Kolez Shannon, Irland. Pour trwazyenm fwa konsekitif, Sesel i partisip dan Seafood Expo Global 2025 an Barcelone, Lespanny, pour montre son bann prodwi lanmer. Stall Sesel ti prezant bann leksportasyon pli popiler, par egzanp Marlou Seychelles, Ocean Basket e Tropical Tuna. Sa ti bann pwason fre tel ki ton zonn, bourzwa e vye plat, tou i lapes an servan bann metod soutenab. Sa levennman avek plis ki 2000 lakonpannyen sorti dan 85 pei ti donn Sesel en sans pour konekte avek bann aster fridmer. Stall Sesel kree avek led Minister Lapes, Lotorite Lapes Sesel e bann partner prive ti resorti avek son mesaz Fresh South Caught and Sustainably Fished. Liniversite Oxford pe al fer son premye kour ki kour dire kot Liniversite Sesel apartir le 26 sa mwan Me ziska le 6 Zen. UNISE i dir ki sa i form parti en kolaborasyon akademik ki pe ranforsi ant sa de lenstitisyon. Sa linisyativ siporte par Komisyon Britanik pou konsantre lo fason pou bati bann konpetans zesyon lenformasyon pour bann ki fer polisi e osi bann ki pran desizyon. Sa lanons i swiv en vizit travay 5 zour Rwayonm Ini par Vis Sanselye Younicé e lezot zofisye. Pandan zot vizit, zot ti zwenn avek bann o zofisye Liniversite Oxford e sa vizit i swiv en lagreman ki ti sinyen ant sa de liniversite an Oktob lannen pase. Labank Santral in lans dezyenm edisyon progranm ledikasyon finansyel pour bann zenn. Sa levennman in fer tou dernyerman dan Auditorium Docklands e bi sa progranm se pour donn bann zenn sa kapasite ki neseser dan domenn finansyel e ankouraz zot pour pas zot konesans avek lezot zot bann koleg. Premye group sa progranm ledikasyon finansyel pour sa ki Labank Santral i apel bann zenn anbasader ti resevwar zot sertifika an 2023. E sa ki'n resevwar zot bann eleman travay tou dernyerman i dezyenm group dan sa progranm. Lekspektasyon se ki sa bann anbasader i anmenn ladiferans dan lavi lezot zenn dimoun e kree en lenpak pozitif dan lasosyete an se ki konsern sistenm finansyel. Sa progranm i dire pour en an, i a donn loportinite bann zenn pour enplimant zot lide e proze ki a kapab amelyor literasi finansyel dan kominote. Lannen 2021, 43 anbasader ti ganny swazir pour partisip dan sa progranm. Isaga Matis Henriette, enn ki ti dan sa premye group, i rakont son leksperyans e ki diferans sa in anmennen pour li. Being in this program gave me the privilege to be around like-minded people. Exactly, especially like today. Some in which I still keep in touch. Additionally, being able to attend talks, being in rooms with policymakers, and the ability to grow your network while learning skills that will gear you up for the future. The moment a young person is exposed to the power of financial knowledge is the moment their future begins to shift. Financial literacy is not just a skill, it's a mindset. And once you master it, it opens doors. Not just for you, but for your family, your community, and your country. Me sa lannen, i annan zis 12 anbasader ki'n ganny swazir, ki en melanz fiy avek garson, ant laz 16 a 25 an. Rebecca Efrazi, ki en nouvo anbasader dan sa progranm, i dir akoz ki'n deside pour partisipe. Sa progranm li menm mon war li enteresan, sirtou pour bann zenn. Si mon antre ladan pour mon kapab ganny plis knowledge, ki mannyer pour ede dan lakominote an zeneral, mon lavi personnel, pour nou kapab share sa knowledge, apre osi pour ganny sa leksperyans, pour partisipe, pour aprann plis keksoz, apre pour kapab nou bout anmenn bann lide pour kapab ed lezot, apre osi pour fer en diferans dan kominote, dan lavi toulezour, lavi personnel. Sa progranm osi mon war li enteresan, enteresan pour nou tou. En zofisye senior lo enklizyon finansyel Labank Santral, Rose Missa, i donn en pe plis detay lo sa progranm. Sa levennman i mark nou kontinyasyon zefor lo kote ledikasyon finansyel pour nou popilasyon. So, an 2021, anefe, nou ti konmans sa progranm, e sa ti son premye dan pei. E bi sa progranm li menm li, i ti pour nou empower sa bann zenn ki'n join atraver ledikasyon finansyel. E an retour, zot pou servi sa konesans ki zot resevwar pour zot kapab edik zot bann zanmi, fanmir, koleg, zot lakominote, mon kapab dir. E osi servi sa konesans pour zot fer en financial education project. E sa proze, bi se ki pour zot kapab ed partaz lenformasyon e osi sansibiliz dimoun lo diferan topik ledikasyon finansyel e fer lenpak dan nou kominote. I en progranm ki kontinyel. Savedir, si petet sa lannen ou santi ou pou napa lespas pour pran sa progranm, lannen prosenn, ler nou fini sa enn, definitivman, ler nou pou lans sa lot, then lezot dimoun i kapab zwenn. Labank Santral Sesel i annan plan kontinyen avek bann progranm parey pour entrodwir plis zenn avek sistenm finansyel e devlopman zot kapasite. Anbasader Sesel ki baze Lemira Arab Ini, Gervais Moumou, in prezant son dokiman akreditasyon avek Sheikh Abdullah bin Hamad Al Thani, ki Depite Emir Qatar. Prezantasyon ti fer dan en seremoni Doha, e sa i lokazyon i mark en nouvo sapit dan zefor kontinyel pour ranforsi relasyon bilateral ant Sesel ek Qatar. Relasyon diplomatik ant le de pei ti etabli an Avril 1984. SPTC pe dir ki zot schedule bis pandan Lakoup Mondyal Beach Soccer pou reste parey demen avek bann match kar final ki lo progranm, me pour bann match semi-final pou annan en pe sanzman dan ler bis. Annou konn plis dan sa ekstre. Pour demen, an prensip, schedule pou reste parey depi ler match in konmanse. Setadir nou shuttle pou konmanse apartir midi, i al ziska 9h30. Apre nou pou swiv nou bann bis late night, sa nou pran premye sesyon 9h30, apre dezyenm sesyon 11h30. Pour bann match Sanmdi, Dimans, sa nou pou annan en pti sanzman, an vi ki ler ki match pe fer. Nou pou konmans apartir 2h nou shuttle, pour nou konmans anmenn dimoun isi dan premises la, an vi ki ler ki fan experience pou ouver, ki 3h, bann match pe konmans 6h, e last match i 7h30, sa dir nou pe ekspekte 8h30 a 9h bann match pe fini. So, nou pe imazin nou kours late night li, aktyelman, i ava from petet between 9h30 a 10h. Dan plas annan de, nou pou annan nou zis enn. Setadir nou ki nou pou la, nou pou kontrole, nou pou gete ki mannyer volim trafik i ete. Me selman nou pou imazin petet depar pli tar 10h. Lemonn i selebre Lazournen Lakrwa Rouz ek Crescent demen avek tenm Lo kote limanite. Dan son mesaz, Sosyete Lakrwa Rouz Sesel in fer remarke ki in fer fas avek bokou defi tou dernyerman, an kontan domaz lo son sekretarya swivan leksplozyon Providence. Me Lakrwa Rouz in fer resorti ki in reste touzour aktiv e angaze dan son misyon. Prezidan Lakrwa Rouz Sesel, Krishna Tamatave, e Sekreter Zeneral Marie-Mé Esparon in fer resorti rezilyans sa lorganizasyon e sipor kontinyel pour bann kominote. Lakrwa Rouz in osi eksprim rekonesans anver son bann volonter, partner e osi lepep Seselwa pour zot devouman e zot osi anvi ranforsi zefor kolektif pour batir en sosyete ki annan plis konpasyon e rezilyans. Senk group danser Seselwa in fer tre byen dan konpetisyon Maekawa Cup, enn parmi bann pli gran konpetisyon ladans ki'n fer Lasin, le 13 Avril ziska le 5 Me. Sa bann danser diferan laz in ranport an tou 158 meday, enkli lor, larzan e bronz, e zot ti retourn dan pei bomaten. En zoli resepsyon avek lanmour e laplodisman pour sa bann danser sorti kot zot bann fanmir, zanmi, e osi byen ki Sekreter Prensipal Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar, David Andre, lo erport bomaten. Senk group danser Seselwa ki'n partisip dan konpetisyon Maekawa Cup, World Artistic Dance Federation, ti al Lasin avek lespwar e zot in retourn Sesel avek laviktwar. Zot pa'n selman anmenn laviktwar, me osi zot in fer listwar. Depi premye zour konpetisyon, bann danser Seselwa in montre zot lafors e kreativite e ranport 58 meday, e ver lafen sa konpetisyon, zot ti ranport 77 meday lor, 48 meday larzan e 33 meday bronz. En performans eksepsyonnel pour sa bann danser ki'n partisip dan sa konpetisyon Maekawa Cup pour premye fwa. En konpetisyon ki ti pe fer Lasin kot diferan pei ti pe partisipe. Sa 48 danser i sorti dan diferan group ladans parey Emergency Crew ek Diamonds Dance Class. E zot in perform dan diferan kategori, Afrobeat, kontanporen, Latin, ballroom e Caribbean. Moral ki nou'n vin avek se montre zot ki Sesel i annan pour fer lo kote ladans. And at the end of the day, in pey fre, and ki nou war bokou nou bann danser in pas dan sa premye, dezyenm, trwazyenm. E mwan mon war pour dir nou'n shine dan dan tou le trwa kategori, en. And marmay osi, pour bann first time competitors as well ki'n vini, ki mon'n train avek, ki mon'n train zot from School of Dance. They did L'Essentiel osi, zot in met sa moral, zot OK, and we did it. Kanmenm ti diferan team, ti annan bokou korperasyon, ti napa endividyelman sakenn pour li, nou ti annan lazes team Sesel, so tou keksoz ti ganny fer ansanm. And it was amazing, akoz malgre nou diferan sakenn son team, ler nou ti laba, ti napa okenn diferans, nou tou nou'n ini ansanm. Kerry Tambou e Ashura Payet, zot tre fyer ki zot zefor in ganny rekonnet. Ti annan bokou bann Sinwa, akoz vi ki nou dan zot pei, pa'n en pe pli fasil akoz bann ziz pa'n get the favor lezot dimoun. Well, for ADF, we didn't really have much time to train because a week prior we were competing in Poland, so we had to train in between airport breaks and then hotel breaks. Sa bann danser in briye lo nivo enternasyonal e sa i pa zis en viktwar dan ladans, me en pa pli devan dan devlopman kiltirel e personnel sa bann zenn. Sekreter permanan Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar, Cécile Kalebi, i dir ki lenstiti i toultan siport bann zenn. Nou nivo i vreman o, nou pa sitan pa deryer parey nou le krwar. E nou donn zot sipor finansyel, nou donn sipor lozistik, si annan nou osi fer kominikasyon avek kekfwa bann lanbasad, pour gete ki mannyer pour facilitate zot travel, si zot pe ale. E nou ankouraz zot pour join sa federasyon e vin delavan, nou a gete ki mannyer nou kapab kontinyelman pous sa ladans, en, avek nou bann zenn, akoz zot nou larelev. Apre zot sikse Lasin, bann danser pe prepare pour en lot gran moman dan konpetisyon WADF, ki sa fwa si pou fer isi an Zilyet. Sesel pou akeyir All Africa Artistic Dance Championship, kot bann pei pou vini pour montre zot talan dan diferan stil ladans. E ankor, sa i loportinite pour Sesel kontinyen fer son mark e montre ki nou kapab kontribye dan domenn kiltirel lo nivo enternasyonal. E se lo sa not ki bilten i terminen tanto. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Pas en bonn fen sware.